Walau yén jani topéng ngortang babad, jani mana tunggal, benyep mana tunggal. Adi ané wikan, adi tunggal, tunggal dan babad kéto raosé to. Nah, sebab kéweh. Yang penting iraga bagaimana sebagai masyarakat tangan kedua. Oh, tangan talang jiwa. Ya, gitu. Itu calon kurang. Ini tuh. Lah, kelas kekini kan lho niki. Yén ibu niki ampura kan nggak cocok aja niki. Niki ibu niki cingak nggih. Ampura. Yén niki titiang asal papat, saking papat nggih. Yén niki ibu niki persis céwék BMW. Uning BMW. B bahenol. M montok. Wah, wow, gedé nyonyoné. Iraga harus semangat ngaturang yadnya. Makanya yén titiang nunas sareng ida dané sareng sami niki yadiastun zamané pandemi, yadiastun musimé Covid. Jangan lepas saking kewaspadaan, ngiring tumbuhkan jati diri, tingkatkan iman, tingkatkan imun demi kesehatan, demi majunya tangan talang jiwa. Ini yang kita harapkan luar biasa untuk talang tangan jiwa. Jadi, titiang ten majung, jelék-jelék kéné, yadiastun Covid perlu gina lais. Bukan di telun, titiang ikel di Buleleng, sing ada kéné, sing ada gamelan kéné. Ampura, ten ja nyelék anton. Di Buleleng, bukan di telun, bukan di puan, titiang ikel irika ring Klungkung. Nah, mirip boy aku pang mai-mai, boy mirip kéné, Dik. Bukan di bi, titiang ikel irika ring Renon. Yén irika sampun nasional. Mangkin titiang wénten iriki ngaturang ayah, mlebos soréné titiang wénten irika ring gunung titiang wénten kadi sapuniki, nyanan bénjang semengné wénten titiang ring UGD to. Iki besut, iki besut. Besut. Oh. Ngentos linggih. Inggih, raris. Ternyata aja nuli Buleleng, cuma masih juga mencari.